Недобросумленных работнікаў абяцаюць адпраўляць на зборы на 2-3 месяцы, цытуе «Белта» кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрыя Крутога. Болей за тое, паводле Крутога, стандартных абмежаванняў паводле ўзросту ці стану здароўя не будзе. Подтянуть эту исполнительскую дисциплину на местах нужно, ну, фактически в режиме военного времени. И фактически вот те взяточники, несуны, пьяницы, разгильдяи, лентяи, они по определенному алгоритму будут поступать в распоряжение министра обороны. Спісы такіх несумленных працаўнікоў будуць складаць старшыня райвыканкаму, ваенкам ці кіраўнік сельгасарганізацыі. А на зборах ім абяцаюць вайскова-выхаваўчыя вучэнні з элементамі фізічнай падрыхтоўкі. Моя такая рэканструкцыя сітуацыі: відаць, ёсць праблемы з уборкай, не ведаю якія, ці таму, што там кто-то не кепска працуе, ці нейкія іншыя. Вось в этом сэнсе спадар Круты чалавек дасведчаны ў эканоміцы, ён ведае, як бы, якія ёсць эканамічныя метады. Магчыма, не вельмі яны як бы ёсць магчымасць іх ужываць, таму што, скажем, грошай у дзяржавы не шмат, вот, плаціць людзям. Таму что паглядзі на Лукашенко. А Лукашенко як, вот мы бачым і Круты бачы: того пасадзіць, гэтага расстраляць, таму кайданкі адзець, дысцыпліна, порядок павінен быць. Нават Круты, калі сам не такі чалавек, не лічыць, что это там чароўная палочка. Ну добра, надо что-то придумать, надо что-то придумать такое вот, чтоб мы порядок установим, мы лепшы порядок установим. Ну, сказать людям, что их посадишь за то, что они кепска працуюць, ну, как-то неправильно. Хотя, можа, это будзе наступная фаза. Ну, давайте войска заберем. О, скажем людям, значит, заберем войска на пару месяцев. Ну вот и придумал. Спадабаецца это Лукашенко, можа, не спадабаецца, дарэчы. Але, спадар Юрый, Ну тут да, вось, ну, в этом сэнсе тут, ведаеце, как бы сутыкненне двух этык. З аднаго боку, вот такой этыкі Крутога, она хутчэй за ўсё як бы спраекаваная з Лукашэнкі, трэба наводзіць парадак. Вот. А з другога боку, ну, у Хрэніна сваё ведомство, навошта ему гэтыя людзі? І потым у него ёсць, ну, пэўнае такое, ведаеце, вайсковае ўяўленне. Ну, армія — это гонар, это долг, а в формуле Крутога армія — это ледзь не турма, это месца пакарання. І прычым тут цікавае, ведаеце, такое перагуканне гістарычнае. Ну вот, у Расійскай імперіі, ну, это была просто форма пакарання. Барин, помещик мог послать своего прыгоннага, як казалі, отдать в рекруты. То есть отдать войска. Вот он кепска працуе, лайдак. А вот ты царю батюхну послужишь 25 годов, там тебе мозги вправят. Это была довольно распаўсюджаная практика. Але, І в спадар этом Юрый, сэнсе тут таксама смешна, ж трэба мець на ўвазе, што ў сітуацыі, калі яны ажыццявяць тое, што хочуць, тое, што прапануюць, калі хтосьці дрэнна працуе, сапраўды нейкая праблема са зборам ураджаю, а людзі замест таго, каб дрэнна, але збіраць ураджай, пойдуць у войска перавыхоўвацца ці вучыцца чамусьці, ці дапамагаць, то з ураджаем то праблема пасля гэтага не будзе вырашаная. Ну, так ведаеце, тут же як бы ідэя ты не ў тым, чтобы людзей забраць. Ідэя па сутнасці — это людзей напалохаць. І замысел такі: мы людзей напалохаем, і яны стануць працаваць добра. І тады нам і не давядзецца іх забіраць войска, таму што няма нам ахвоты войска іх забіраць, і вот Хренін іх і не хоча прымаць войска. Але ну а раптам напалохаем. Тым больш што, ведаеце, в этом напалоханні как бы ёсць такі как бы і другі слой. Все ж бачаць, што вакол адбываецца, што ва Ўкраіне адбываецца. І чалавек можа думаць: меня сёння на 2 месяцы забяруць войска. А раптам сітуацыя так складзецца, что я окажусь не на сборах, так сказать, там бухать партизанам, як звычайна зборы праходзяць, а в окопе окажусь на фронте. Просто бачым, як бы гэта такія вось метады, як вы згадвалі, з часоў яшчэ Расійскай імперыі, і адпаведна эпітэты ўжывае вось нават кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі, называючы людзей, якіх могуць на зборы забраць, цытата, п'яніцамі і лайдакамі, то бок практычна Ну, а ведаеце, вот я думаю, что вот этот вот тест, то есть, ну, хутчэй за ўсё, я кажу, хутчэй за ўсё, ведаеце, будзе так. Кагосьці папалохаюць, а вот реально, каб это быў рэальны поток, я не думаю. Таму што нават са словаў Хреніна вынікае, што не вельмі для этого ёсць умовы, не вельмі як бы на это будуць настроены ваенкаматы. І таму, хутчэй за ўсё, это, ну, это не спрацуе. Акрамя таго, не выключана, што вот я казаў вам пра как бы внутрыапаратную гульню паміж Вальфовичем і Тэртэлем. Ну, такая же гульня, такая же змаганне можа быць і паміж Крутым і Хрениным. То есть Хренин может пойти до Лукашенко и сказать: «Александр Григорьевич, ну, увогуле, так сказать, служба в армии, это ж гонар, мы ж с вами вот служили, ах, ці служыў там Круты, это проблема. А тут, ну, как бы, это принижение армии». И Лукашенко может подумать и сказать: «Ну да, ну как-то оно не вельмі. Не вельмі». Прычым з пункту гледжання вот нашай дзяржаўнай ідэалогіі, не з пункту гледжання там, что нам Захад подкидает, и законов, это законы, хрен с ними, неважно. А вот как бы з пункту гледжання нашай дзяржаўнай ідэалогіі, ну вот как бы в армію як турму послать, это неправильно. Ну што ж, будзем, спадар Юрый, далей это іх сачыць. Змаганне можа яшчэ, але ведаеце, Ці вот мне гэта ідэя здаецца, вот этот матэрыялізуецца. Будзем вот этот сачыць. тест Крутого, он, мне здаецца, вельмі важны для одного вельмі важного прогноза. Вот в адрозненне ад цяперашняй расійскай арміі, імперская армія воевала не за грошы. В этом сэнсе цяпер выключэнне: расейцы ўпершыню ў жыцці ваююць за грошы, прычым за вялікія грошы. Калі, барані бог, Беларусь будзе вцягнутая в вайну, ніякай вайны кантрактнікаў, прычым з вар'яцкімі грошамі, как в России, в Беларусі не будзе. В Беларусі будзе мабілізацыя, і будуць ваяваць не кантрактнікі, будзе ваяваць прызыв.